Mi ta sinti bon, e ta bon bini tur kos. Hopi great. Sí, no? Sí. M'a tuma dia liber pa mi bin wak e. Wow. Ta algo ku bo te wak un bia den yo sa kuantu aña di serka. Well, e ta ho, esaki ta un ta tur ora bo ta topa ku e rei ku e reina ku yu kina, no, no, ta masha un honor pa nos ta ei, no? Un honor increibel y no solamente honor pero tambe agradecido tambe cu no un di nos scolnan a worde escogi pa e bishita di famia real. Echt ya hopi emocionante. E ta un bishita cu mi por bisa cu ta algo noble, bon, anto foral pa e yu mas grandi sa ta su prome bia na Aruba segun mi. Sí, mi ta kere ku e ta un honor no solamente pa e muchanan pero pa nos tur ku ta presente. Mi mes ta di parti di Kiwani San Nicolas representando huntu ku e Builders Clubnan di Filomena College Mavo. Anto e ta un honor pa ta akinan awe presente pa risibí den San Nicolas e famia real. Ya, ta algo leuk pa muchanan por wak tambe, no? Kinan decorá e muchanan excited. Ta un tiki straño si pa nan pasobra skol a kuminsá lat. Anto esei ta otro manera mester akustumbrá un tiki. E ta un bishita spesial. E ta bin San Nicolas, ta importante pa. E ta bon bini. Dus mi ta kere hende nan na Hulanda mes un ta wak e tur ora asina di serka. Hopi excited, hopi excited, si, si. Well, Spera cu despues cu nan wak un bon impresion cu nan por yuda mas, no? Pa wak cu San Nicolas mester di mas ayuda, no? Pero e ta e ta hopi bon. Ami ta haya hopi great cu nan ta nan ta pasa ki banda nan. Nos como San Nicolasero nos ta hopi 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 orguyoso cu nan a escoge pa bin na San Nicolas y nan prome stop ta Filomena College y pa sigui verder tambe wak pa mira tur e muralsnan tambe di San Nicolas. E mama mei ke wak kaba pero awor e yu prome bia. Danki na e ke ta yuda Aruba asina hopi tambe. Mi ta aprecia esei hopi.